Thengpi pen henlo kereng-et ason, lasonsi monit monor pen danglok marat mareng api do-an ta thengpi ajoine pensi kerengbom. Athe erong athengpi alongsi bang pharo amonit chepachongdam un. Laso ateng pen longri longpat along thengpi aklim-e ponra kaike kelirseng alongri paman nangji pusi KAAC CEM Tuliram Ronghang mangponlo. Laso ateng pen pini lake KAAC CEM Tuliram Ronghang ningkan 52 arta kepleng arnilo. Bangso arni pen pachetongdunsi Sarupathar constituency angkang prekjam adim along thengpi aklim ke-e asai dengpon. Board Chairman Silarson Rongpi lapen Rong VDP President Secretary atum kejapon along bangso thengpi aklim ke-e pon asai kedengpon lake school ahem along pen danglok tovar lapen kaprek kaprek adim along pensi thengpi aklim-e ponlo. Pini nelitum bangso thengpi aklim ke-e pon lake pini arni KAAC CEM Tuliram Ronghang sangho amahang kethek arnilo. Lasi alangliphan nong-e ason manpo pusi bangso thengpi aklim abang ke-e ponlo pusi ningjepon. Nangtum media korte atum atum akero bipar piklo. Nanglitum dak nelitum thengpi ke-e asai along nangchetongdun apotsi nelitum hoi pen nangtum kero pilo. Bikhekoi pini nelitum labangso thengpi ke-e asai kedeng ke lapuson helo. Pini lake nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive CEM alangli amahang kethek arni. Lasi labangso alangli amahang kethek arni nelitum tame ning arong chipidunsi peda apor pen BJYM pen tame isi program kedeng do. Halabangke cultural complex ahem alongsi, ai boundary alongsi thengpi ke-e asai klemponlo. Halabangso asai jutdet pen aphi puthot nelitum aphan bikhekoi itum kachinghon local MAC alangli pen tame isi ning arong chipidunsi alangli itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli amahang kethek arni lapuson ning cheparongdunsi Sarupathar angkang arlo prekjam prekjam adim, bikhekoi non itum Paklangso along, labangso LP school along, labangso thengpi arong ke-e asai klemponlo. Lapen thu ako non longphli pho anbak lapuson asai klemponji adim dolang. Lasi pini itum kachinghon local MAC aphan tame akero bipar piklo. Pini labangso asai along mate thengpi arong, thengpi aklim kadokave nelitum aphan nangke-arrange pidun pen labangso asai kepadengpon alangli ahin pen nangkerapdun apot tame nelitum ahin pen nangkero pilo. Bangso asai kedeng ahut BJYM Sarupathar maiphu Anil Tokbi lapen ari sangho atum pen chepatirpiponsi Japralangso Jutang Aklam pen danglok prekjam adim along kadokave rong 100 thengpi aklim abang ke-e ponpo puta Board Chairman Silarson Rongpi pen thanpon. News Report, KTV News.